Merrick, sef Brynithon, the director. A'r porfa yn cael ei ddefnyddio I gael y llun gorau posib yn dy fe. A'r llunin gorau posib dyr. Ie, mae'r anifeiliaid hyn yn syml iawn mewn ffordd, ti'n bod, tym bach o fwyd a maen nhw'n dino yn ffast. Y ceffil melyn wedyn, Stuart Morgan yn arddangos ar ran Sarah Hamer o Lanidloes, ond David Oliver wedi cynhyrchu hwn. Drogeda Valentino. Dyna enw. Le I ffe nesa. Mae'n mynd nôl ymlaen, mae'n chwarae dyn ni. Ond beth sy'n chwarae ar ei feddwl e? Na'r cwestiwn. Mae yna gwbl o gwestiynau fi'n credu ar hyn o bryd. Mae yna gwbl o gwestiynau. Llwch chi ddyfalu beth yw'r cwestiynau? O, dwi wedi colli rhywbeth, wedi dim gweld rhywbeth lawr y lein, dyma. Dyle fe fod yn lan y lein, ond dyma beth sydd gyda ni ar hyn o bryd. Mae gerddediad yn ôl I weld dipyn yn gynt. Mae yna bwrpas yn dos e. Swap fach yn dod, dwi'n gweld. Dwi'n meddwl bod bosib Drogeda. Valentino, sef eiddo Sarah Hamer o Lanidloes, yn cael mynd I fyny o'r chweched i'r pumed. Mae hyn yn ychwanegu at tensiwn y dosbarth yn dywem. Ydy unrhyw gystadleuaeth pan maen nhw yn edrych yn fanwl ac yn trwco, fel byddwn ni'n gweud. And after the best Stallion, we'll be moving on to the best male in the Welsh Cobs section, where the young colt from... Ac mae'n siŵr bod lot fawr o'r rhain hefyd yn meddwl ymlaen, efallai ma na bencampwriaethau I ddod. Pencampwriaeth, gwrywedd. Ie. Hefyd, y brif bencampwriaeth yn nes ymlaen. Os, mae yna gwbl o gystadleuaeth I fynd. Mae tipyn bach I fynd wrth gwrs, ond dim ond un neu doi aeth mlaen. Diddorol iawn beth mae Arwyn Hughes yn meddwl ma. Felly'r march o Sir Fôn, sy'n ar y brig. Faint o gyffwrdd y meirch mae beirniad yn neud? Neu gyffil? Mae hat bant. O, mae wedi neud. Mae'r wobr yn mynd I Sir Fôn. Alun Hughes, Trifais Black Flyer. Wedi ennill dan Arwyn yn Llambed nôl yn 2007 wrth gwrs. Heledd, expert. Tiwr arbenigwr. Dim bod fi eisiau... O fe neud I. Dim bod fi eisiau talu'n lelli, ond fe fi ges I was. Fi rhaid ti brynu'r siwt yn barod i'r flwyddyn nesaf nawr I ti gael beirniadu dy hun. Beginner's luck maen nhw weid yn y fe. Ie wir, Trefais Black Flyer I Brydfa, Rhyd Eilian. Enillydd y march gorau dros 8 o oedran. Gwynfaes Cilwch I dad. Trefais Black Pearl yma. Be dyna ddylygad I at y ceffil ma dy heledd? Dylen ni ofyn I ti nawr gyma'i tiwr arbenigwr. Wel, mae'n gymysgedd o bethau. Ti'n modd, pob math o bethau'r cerddediad, yr trotian yn ôl, y patrwm. Y peth, y traddodiad. Y peth, yr gwrdd traddodiadol. Fi'n gweld yn glir. Ond na, heb gellwyr rhagor, mae hon yn foment fawr I Rhyd Eilian stud, Trefais Black Flyer yn mynd â hi ac yn ennill y dosbarth yma I feirch hun yn y Cobiau Cymreig. Yn ail wedyn, safle wedyn. Eiddo Mandy Davies wrth gwrs. Trigar Cymro o De Cymru, ail yma llynedd, ail yma arlenni. Efe flwyddyn nesaf fydd cyfle'r ceffil yma os gwni. Yn drydydd, mae gyda ni o Cheshire 1396, John Haywood, Four Ways Solo. Tremendous show of stallions in the Welsh Cobs section. Ond Alun Hughes, arbennig ddigon fi'n siŵr. Alun Hughes wrth gwrs, perchenog ar dyn sy'n dangos. Dyma ni, Trefais Black Flyer. Fel y clywch chi fan hyn yn yr eisteddle, mae hon yn foment enfawr yng nghalendr y sioe blynyddol a'r brynhawn ddydd Mercher. Pawb a'i llyged sydd
gyda'r cobiau, moyn y foment yma ac ennill y dosbarth i'r merch hun. Llongyfarchiadau gwresog i trefais Black Flyer o'r Rhydeilian stud. Rhydeilian wrth gwrs yng Ngogledd Cymru yn Sir Fôn, Llanfair Pwll. Alun Hughes yn dangos, Alun Hughes yw'r perchennog. Fi dalodd e 4,400 am y ceffyl yma fel ebol. Mi oedd y prif bris y flwyddyn hynny am ebol. A mae Epil iddo wedi gwneud arian mawr dros 8,000. Rhydeilian, Orchid ac yn y blaen. Wych, ac yn amlwg y teulu yma gydag Alun Hughes hefyd, weles i gwtch bach gynnau. Heb anghofio y pobl nath bridio'r ceffyl yma, Caris a Hugh o Trefais yn Nghastell Newydd Emlyn, yn y gorllewin, ond bellach wedi cartrefi yng Ngogledd Cymru yn Sir Fôn. A'r gwddwg fel Cryman ydw e. A bosib, dyna'r gwddwg gorau ni wedi gweld o'r holl ferch yma heddi. Ydy. A mae'r llinell, ni'n sôn am y pen llinyn, sef hyd y gwddwg, yn ogystal y llinell ar dop y ceffyl. A'r siwrlyn. Heb anghofio'r siwrlen yn bwysig iawn. Mae gyda hwn siwrlen arbennig. Tipyn o siwrlen, i fod yn onest. Siwrlen yw'r blewen sy'n ar gwylod y gos, uwch ben y carn. A hynny sy'n neud y bryd yma, beth yw e? Ac yn sidanaidd iawn. Hynod sidanaidd. You will see the Grand Parade commencing into the ring. So we are limited for time. Ydy, gallu di gael ceffyl da wrth gwrs, ond mae rhaid bod y ceffyl yn disgwyl yn dda ar y diwrnod, a Alun wrth gwrs yn ddyn sy'n paratoi digon o geffylau am bobl eraill, a wedi wneud tyma bach o fagic ar y ceffyl un, achos mae fe wedi paratoi yn berffaith am y diwrnod fyd. Wel, yn dipyn o ddornod, llongyfarchiadau gwresog unwaith eto i'r enillydd. Alun Hughes gyda Trefais Black Flyer. Ac yn cadw cwmni i David Oliver nawr. Alun Hughes y Sir Fôn gyda Trefais Black Flyer, enillydd y dosbarth i'r merch hun. Un o'r dosbarthiadau gorau sydd wedi bod yma ers blynydde. Os mae'n dosbarth arbennig heddi, a yn onest o'n i reid apus, mae wedi bod yma 4 gwaith o'r blaen, a mae Lenny, mae wedi actually cael yr rhosyn coch i mae dad wedi mynd Mae rhywbeth mawr i oglod yn ni, anyway. Mae wedi bod yn llwyddiannus iawn i ti dros y blynydde, ond y wobr gyntaf yn y sioe yn wastad wedi bod yn un anodd. Yndi, amhosib i gael gafar, nid i gwir, ond da ni bod lwcus y Lenny, wedyn mae hynny'n... Wel, y sioed bydd yma'n hyn eto. I mam a dad ma'n gwylio? Mae dad ar y bwteri, a mam ar y smwddio swn i fel wedi gweithio chi. O, wel, llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Gen ti pencampwriaeth wan y gwrywaidd? Oes, dosbarth anodd eto rwan wedyn, jyst croesi bysedd a trian gorau. Keep on going. Pob loc. Diolch yn fawr. Diolch. As I stated,